Bonsoir les enfants. Est-ce que vous êtes bien installés? Oui? Alors ouvrez grand vos oreilles et vos cœurs. Ce soir, je vais vous raconter une histoire qui commence par une nuit magique sous la lumière argentée de la lune. La savane dormait tranquillement. Les herbes hautes se balançaient doucement sous le vent et les étoiles brillaient comme des diamants dans le ciel. Mais au bord du village, un jeune garçon nommé Kofi se réveilla en sursaut. Il avait entendu un bruit étrange, comme des pas lourds qui s'enfonçaient dans la terre. Intrigué, Kofi sortit de la hutte de ses parents. La lune brillait si fort qu'elle illuminait tout le chemin. Et là, juste devant lui, il vit des traces immenses dans le sable, des empreintes qu'il n'avait jamais vues auparavant. Des traces? La nuit? Mais à qui appartiennent-elles? Murmura-t-il, les yeux écarquillés. Le lendemain, il alla chercher ses amis, Aïcha, malicieuse et courageuse, et Tano, toujours prêt à l'aventure. Ensemble, ils décidèrent de suivre les traces. Chaque pas semblait plus mystérieux que le précédent. Les empreintes traversaient les champs, contournaient le grand baobab, puis longeaient la rivière où l'eau reflétait la lune. « Regardez » dit Aïcha, excitée. Ces traces ne ressemblent ni à celles d'un lion, ni à celle d'un éléphant. Peut-être un esprit de la nuit. Souffla Tano, tremblant un peu. Les enfants continuaient leur chemin, quand soudain, ils entendirent un grondement, pas un rugissement, pas un cri, mais un chant grave et mystérieux qui semblait venir du sol. Ils se cachèrent derrière un buisson, et là, ils découvrirent la vérité. Au clair de lune, une énorme tortue géante avançait lentement, traçant ses pas dans le sable humide. Sa carapace brillait comme de l'argent, et ses yeux reflétaient la sagesse des anciens. La tortue s'arrêta, leva la tête vers la lune, et dit d'une voix profonde. « Petits enfants, pourquoi me suivez-vous » Kofi, tremblant, répondit. « Nous voulions savoir qui laisse ces traces si étranges la nuit. » La tortue sourit doucement. « Chaque nuit de pleine lune, je marche jusqu'à la rivière. J'y confie mes secrets à l'eau, pour que la terre reste fertile et que vos familles ne manquent jamais de nourriture. Ces traces ne sont pas une menace. Ce sont les marques d'un ancien pacte entre la lune, la rivière et moi. » Puis la tortue ajouta. « Mais souvenez-vous, ce n'est pas toujours dans le rugissement du lion ou dans la course de l'éléphant que se cache la force. Parfois, la vraie puissance est dans la patience et dans la mémoire. » Au matin, les enfants revinrent au village, excités de partager leurs découvertes. Mais quand ils montrèrent les traces aux adultes, celles-ci avaient disparu. Certains rirent, d'autres hochèrent la tête. Mais Kofi, Aïcha et Tano savaient que ce qu'ils avaient vu était vrai. Et depuis ce jour, chaque fois qu'ils levaient les yeux vers la lune, ils pensaient à la grande tortue argentée et à son mystérieux chemin sous les étoiles. Voilà les enfants, le mystère des traces sous la lune. Alors souvenez-vous, parfois, ce que l'on croit étrange ou inquiétant cache en réalité un secret précieux et une belle leçon à garder dans le cœur. Sous le baobab, on se rassemble pour écouter les mots qui tremblent. Des contes venus du fond du temps, petits et grands, tendent à l'oreille doucement. Le vent raconte, la lune éclaire les voix d'hier. Dans la poussière, tambour bat fort, le feu crépite. Et la sagesse doucement s'invite. Sous le baobab, on se rassemble pour écouter les mots qui tremblent. Des contes venus du fond du temps, petits et grands, tendent l'oreille doucement. Sous le baobab, on se rassemble pour écouter les mots qui tremblent. Des contes venus du fond du temps, petits et grands, tendent l'oreille doucement. Maman chante, ami murmure, les mots dorment dans la nature. Un lion danse, un oiseau parle, le ciel d'Afrique nous emballe. Écoute bien,
Le baobab a mis le chemin. Sous ses branches, la magie fleurit encore chaque nuit. Sous le baobab, on rêve ensemble, et nos cœurs doucement s'assemblent. Là où les contes prennent vie. Bienvenue dans Petit Baobab, mon ami.